Цель и задача общественной организации «Айра» – это недоверие и несогласие с проводимой президентом Абхазии политикой, а самое главное – ее негативных последствий для абхазского народа. Бзера шимы запсвежла. Яха акупа «Айра» алхаб комисса ашта хайт абсна ханткара хадай гурмкаре зу. Его базара гурзахамго вы апартаменту. ويا بم حنتكارن بم ميلاد كارا أجرام ويا فخو энергетик لا فخو يأخر الزمان حراي حبخزوت أبسنا عجلر أبسوا جلر يأخو حبراك حبزوم وبرت زكمان بنكتر جلا أبسوا جلر يخبي أنت خشكر جلر رو أبارتمانو جبت بم ميلاد كأجنا بابس حنتكارا زجد زياخزوم يتوب يدوزم شحدقل